Assalomu alaykum, Aslan shahridan kelgan mehmonlar, bugungi to'yni to'yday qilib qizdirib o'tkazamiz degan qadrli qo'noqlar, bugungi to'yga xush kelibsizlar. To'y bugun, to'y bugun. Hurmatli mehmonlar, men kunda to'ydaman, kunda to'yda bastar vaqtida usini aytaman, to'yni o'tkazuv mag'an balansli emas, qiziqli o'tkazuv mag'an balansli emas, vol to'ydagi mehmonlarga balans. Sol uchun qo'llab-quvvatlab, shapala qurib, nastroyeniyalar ko'tarib o'tsak, bugungi to'y kevildagidek bo'lib o'tadi. Bugungi to'ylar o'ng bo'lsin, xush kelibsiz. O, ana endi to'yga o'sadi. Hurmatli mehmonlar, kreditlarni unutamiz, qarzlarni unutamiz. Bugun bir yaxshilab to'ylaymiz, yaxshimi? Hurmatli mehmonlar, eslatib o'tamiz, bugun Bahodir Hamdiya Suluxonning ajoyib quvonishli jastlar to'yi. Qoraqalpoq yelini qala bersa, bes qalaning biri bo'lgan Shimbay qalasida o'zining safali xizmatini yurgizib o'tirgan ajoyib to'yxonalarning biri Saltanat saroy atli to'yxonamizga xush kelibsiz. Bugungi to'ylar barchaga qutlu muborak bo'lsin. Qoraqalpoq yelini bugun yana bir plus bir shang'araq qo'shilmoqda. Olay bo'lsa, barchangizni ko'p kuttirmay, hurmatli mehmonlarimiz, stollardan o'rnimizdan turib басты есікке қарай бұрып, қолдан келсе екі қолмен қолдарымызға мәзел шыққанша шапалақты ұрып, бүгінгі бақытты жастарымыз болған той себепшілері Бахадыр Хамде Сұлуханды қол шапалақтарымен күтіп алайық. Шапалақ қайда? Қане қыз жігітлер, тойды басайық. Mimallardı bir gitti balayı Kelin küyülerdi ortada alıp Oyun külkü menin kütü balayı Kelik jastın bakı toy toylansın Jene bolsın toylarınız hey dostlar Қанада көзал қызлар бар екен Көзалыққа бір-бірінен бай екен Қойқанада көзал қызлар бар болса Қойқанамыз үлленеді қардайым Қойқанада көзал қызлар бар болса Үлленеді тойқанамыз қардайым Екі жастың бақыт тойы тойлансын Құтлы болсын тойларыңыз, ей достар Екі жастың бақыт тойы тойлансын Және болсын тойларыңыз, ей достар Екі жастың бақыт тойы тойлансын Құтлы болсын тойларыңыз, ей достар Екі жастың бақыт тойы тойлансын Және болсын тойларыңыз, ей достар Екі жастың бақыт тойы тойлансын Құтлы болсын тойларыңыз, ей достар Екі жастың бақыт тойы тойлансын Және болсын тойларыңыз Екі жас үшін тоқтамай бір қол шапала құрып қоян қана Музыкаға түсіп Оп! Мен ұрзаман, ұсындай заманда ойнап өскенінен ұрзаман. Бүгін Бахадыр Хамде Сұлуханның тойында той тойлай қадырданлар. Бір заман деп бүгінгі жастар тойымызды бастаймыз тойлар баршеге. Мүбәрек болсын дейміз. Хүрметлі мейманлар, мұна ортада сәлімдескен қояйық. Ортаны аш бұлай. Ортаны ашамыз ғане. Хүрметлі мейманлар, келін кеуді бүгінгі бақытлы жастарымызды той себепшілерін ажайып тәрізде күтіп алдық. Әжәйіп қошаметлерменен, енді құрметті мейманлар өздеріміздің арнаулы орларымызға отырып бүгінгі тойымызды әжәйіп тәрізде тамашаласақ әжәйіп болады. Олай болса, біздің қарақалпақ халқы сондай мейман досы халық ешбір істі жас үлкенсіз бастамаймыз. Сол үшін ортамызға бүгінгі той иелерін қала берсе құда һәм құдағайларымыз. Яғни айтқанда бүгінгі бақытлы жастарымыздың ата һәм аналарын жасы үлкенлерін бүгінгі жастар тойымызды ашу үшін ортамызға шақырып қаламыз. Олай болса Гүлсара анамыз ортамызға келеміз. Қала берсе Жолдасбай ағамыз бар, Бейсенбай ағамыз бар, Бақберген ағамыз һәм де Клара апамыз бар. Бүгінгі тойымыздың сыйлы мейманлар болған құда һәм құдағайларымыз
Мырза Мұрат құдамыз бар, Кенжехан құдағайларымыз, ортамызға келеміз, қане мархамат аталған меймандарымыз. Жалған бұл сөздер, шырайлы көздер, қарасларыңа сынды бұл көздер. Жалған бұл сөздер, шырайлы көздер. Құрметті меймандар, Гүлшара апамыз келеміз, той иелері, Жолдас байғамыз бар, Бейсенбай ағамыз, Бақтияр дай ағамыз бар. Қала берсе Бақберген ағамыз, Клара апамыз. Құдахам құдағайларымыз, Мырза Мұрат құдамыз, Гүлжахан құдағайларымыз ортамызға келеміз. Бүгінгі тойымызды ашып береміз, құрметті жасыл тойларымыз келейік. Ортамызға берме жақылаймыз. Гүлсан апа қайда? Кел апа. Берме келеміз. Ортаға тұрып аламыз, құрметті жасыл көлдеріміз. Жолдас байғамыз келді ме? Кеатыр ма? Келеміз ғана, құрметті аты аталған жасыл көлдеріміз. Жолдас байғамыз, Бейсенбай ағамыз, Бақтияр дайы атасы. Солай ма? Бақберген ағамыз бар, қала берсе Клара апамыз бар. Бүгінгі сыйлы меймандарымыз, құдахам құдағайларымыз, Мырза Мұрат құдамыз, Гүлжахан құдағайларымыз ортамызға келеміз, мархамат. Жалған бұл сөздер, шырайлы көздер, қарасларыңа сынды бұл көздер. Жалған бұл сөздер, ортаға келеміз ғана. Жолдас байғамыз келді ме? Жасыл көлеріміз келді ме? Құдахам құдағайымыз келді ме? Құдамыз бар ма? Мырза Мұрат құдамыз келді ме? Бар ма? Құдағай келді, я? Енді, құрметті меймандар, бәршеңізге ассаламу алейкум. Бүгінгі той оң болсын, жастарымыз бақытлы болсын. Бүгінгі, міне, жасыл көлсіз тойды бастамаймыз. Жасыл көлерімізден әжайып тілеклеріменен, ақ патияларыменен бүгінгі тойды бастап аламыз. Енді сұрау, қыз бергеннен бастаймыз ба, қыз алғаннан бастаймыз ба? Қыз алғаннан бастайық, я? Қыз бергеннен бастасақ қалай болады? Құдағайдан. Себебі бүгінгі меймандарымыздан бастасақ, қарсы болмасақ, я? Мейман атаңдай ұлы деп бүгінгі құдамызды ортаға жақынлаймыз. Біздің ел ғой құда бол деп қинайтын, құдаларын құдайындай сыйлайтын. Бүгін тойға Мырза Мұрат құда келіпті, тос берейік келе бермес бұндай ұлы күн деп мархамат құдамыздан әжайып тілек естейміз, мархамат. Салам айбындер, неге бүгін себеп Бақтияр ағамыздың үйінде үлкен той болып тұр, себепші мына екі қыз баламыз, бақадыр баламыз, қызымыз Сұлуқан бақытлы болсын. Өзінен өніп үлкен шүгірлі халыққа қылаулы келінке болып жетсе берсін, бақытлы болсын. Шапалақ ұрып қояйық ана құдамызға. Құрметті меймандар, бүгін тойда шапалақ ұрғандардың үйінде той болсын. Шапалақ ұрмағандардың үйін таракан басып кетсін. Той берсін деуге де қорқамыз, той беру аңсат емес, енді кезекте жасы үлкен ағаларымыздан бүгінгі мейман күтіп отырған мезбан ағаларымыздан бүгінгі той тілегін естеміз, мархамат. Судың болар сағасы, тоңның болар жағасы, осы үйдің, осы әулеттің ағасынан әжайып тілек естеміз, мархамат. Міне, құрметті халайық, әмі бәші ағайлы жиналып тойға келгенеге оң болсын, балаларымыз бақытлы болсын, түбі бір шағасы мың болсын, қызметлері екі жаққа теңдей болсын, үбірлі шүбірлі болсын, өздеріне өсіп өнсін. Міне, балаларымыздың бақыты болсын, амалықта әммен амысында жақсы етке жеткесін, тойлары оң болсын, балаларымыз бақытлы болсын. Рахмет, айтқан тілектері Алладағайында қалып болсын. Келеміз жасыл көн ағаларымыз, мархамат. Ассалаум алейкем, әзіз меймандар, ағай, туысқанлар. Бүгін мінекей өзлеріңіздің қадірлі уақытларыңызды аямай, біздердің қуанышымызды бөлісуге келіп отқаныңыз үшін көп-көп рахмет. Сіздердің атымыздан, әм өздеріміздің атымыздан баламыз Бахадырға, келінімізге бақыт тілейміз. Жасыл күн аталардың, ақ жаулықлы аналардың ақ патиясын алып, түбіңіз бір, шақаңыз мың болып өсіп өнгейсіздер. Үлкен шаңырақ болып, бақытлы шаңырақ болғайсыздар. Сіздерге де жасыл күнлердің, біздердің жолларымызды бергей. Сіздерге де
Allah Taala gelecekte ol kız vajruğu solardın kızığın körüp solar oldu uyağa kızdı kıyağa kondurudu yaxşı niyetlerge Allah Taala öz jetkere bergey. Jäne bir märte baxtlı bolunlar, baxtlı saadatlı bolunlar. Rahmet, bir şapalak bolsun gane. Aytkan tilekler Allahdar gayında kabul bolsun. Ağamız çıkamız, jas ülken ağalarımız kelemiz gane. Kelemiz Alyar ağamızdan estemiz marhamat. Bahadır jeğenim so toylarım oğun bola versin. Nas so kuançlı bölsü ökep otkan barlık mimarlara rahmetler aytamız. Jäne bir märte toylar oğun bolsun, Kudayım so toylar toylara ulasa bersin. Рахмет, бір қол шапала көріп қоя қане. Алияр ағамыздың айтқан тілеклері алдарға енді қабыл болсын дейміз. Бақтияр ағамыз келеміз. Даяға солай ма? Тойға келген дайлар, дайлардың құрметіне кең дастырхан жайлар, басқалар омен жарысса ақша менен майырар дейді. Солай ма? Мархамат, жиеніңізге деген ажайып той тілегін сізден естеміз. Бақтияр ағамыз мемлекет қосылған қостарымен қоса қара бер, мен айтылған жақсы ниет бәрі қабыл бола берсін. Құрған шаңырағым бекем болсын. Со бақытлы ұл қыздарды өсіріп, сіздердің мысалы үлкен ата-ана болып неғыла бергейсіз. Үлкен семья бол, қатарынан алды болды. Со төрт көз ағайын туған көрсек, со жақсы күнде тойда көрсе берейік. Рахмет. Дайысына бір қол шапалақ ұрып қояйық қана. Енді кезекте жас үлкен ағамыз келеміз. Жезде жезде дейін бе, сөз келді ме түйінге мархамат. Hürmetli, hoş geldiniz meymanlar. Bugün benim bir ülkeyim, bir bakışlık. Bakterimin gülselerin bütün şanırağında bir tuhaşı günü bolu batırıp da. Daha üstü ballarımız bakışlık olsun. Bu da itala şuların ülkeyim, bir aklık, şağlık, kuyruğum nesip etsin gülsere. Anlıyorsun, Aliyar, Bakhtiyar. Şuların şiirin, şuların kızın hemen istediğinde görüyor verik. Buna ülkeyim, biz kalan bir Şimbay el adında su kuhaşlı bölüsü batırıyımız. Su Şimbay'ın şirketlerine de rahmet eylemem. Saltanat saraya gelen konakların bayarlarınız olsun. Kuhaşlı doylarda şurası verin, nesip eti vergeyim. Өткен қаресілік байрамларымыз құтылу керек болсын. Мына пақта байрам басланып жатыр. Құдай тағала пақтамыз үлкен қырмандай бір тасып, солардың жемісін көре берейік жерде. Рахмет, қызметтеріңіз Алладан қайсын. Шапалақ ұрып қояйық қана. Жас үлкен ағаларымыз болды қоя. Құрметті меймандар, соны айтуды дұрыс деп таптық. Бүгін Бақтияр ағамыз һәм де Гүлсара апамыздың шаңырағында ұлы той деп айтылады. Өкінішке орай Бақтияр ағамыз арамыздан ертелеу көз жұмып кетті. Бірақ бүгін ұллары Бақтияржанның тойларында өзі бола алмаса да кеуліміне жақын болып, сол жақлардан бізді қолдап қуаттап тұрды деген үміттеміз. Ешкім кеулімізді түсірмейміз. Ендігі жағында осындай қуанышты тойлар болсын дейміз. Ендігі тілекті жас үлкен апаларымыздан бастаймыз. Мархамат. Екі құдағай ең ақырында айтады. Яқшы ма? Мархамат. Әуелден бар тойға келген қонақтар, ассалаумағалейкум. Міне бүгін біздің Бақтияр мен Гүлсараның шаңырағында үлкен қуаныш болып жатты. Қуанышы әм уақытта ұл ұзағында болсын, екі жас бақытлы болсын, үлкен шаңырақ болсын. Шапалақ болсын. Әлбетте қуаныш жастары. Енді құдағай қайсы? Құдағай, құдағай қане? Құдағайымыз бар ма? Ауа, ең кейін айтамыз. Мархамат, Шерін апамыздан естеміз. Ассаламу алейкум, құрметті той меймандары, құдағайлар. Мына бүгін жиналуымыздың себепшісі Бақтияр мен Гүлсараның үлкен ұлы тойы. Баласын үйлендіріп, сол біздің қызымызды өзіне қыз қылып алып отырды. Құдайым со жастар бақытлы болсын, тойлары тойлар қаласын, өзлерінен өніп өссін, өмір жастары ұзақ болсын, кәсіптерінен камал тапсын, анасына қызметтері бұйырсын. Бір ел сыйлаған үлкен азаматлар болып жетіскейсіз. Сіздердің жақсы күндеріңізді һәмеше құдағайлар теңіне тұрып, сіздердің жақсы күндеріңіздің куәсі болып қатынасып жүре бергейміз. Осы залда отырған һәммені жақсы ниет тойларға жеткере берсін. Рахмет, айтқан тілектеріңіз Алладан қайында қабыл болсын. Мархамат. Ассаламу алейкум. Бүгінгі екі жастың жастар тойында отырған куәкешілер. Міне бүгін Бақтияр ініміз бенен Гүлсара сіңліміздің үйінде ұлы той. Мына төрде жарасып тұрған екі жастың Құдайым бақыты мәңгіге болсын. Жұбыменен жарасып өмірінің ақырына дейін бірге
өмір сүрсін, өздеріне өніп өссін, қызметі екі жаққа теңдей бұйырсын. Құдайым, сіз бізге күшлі болып, мына құдағайларым бір-біріменен, Құдайым, осы һәм уақыт жақсы етілерде қатынасып, тойлар тойғаласа берсін. Жастар бақытлы болсын, екі жаққа да тойлар оң болсын. Рахмет, бір қол шапалақ болсын қана жас үлкен апаларымызға, ағаларымызға. Ендігі кезекте бүгінгі тілек айтатұғын әзіз ең ұлы инсанларымыз, аналарымыз ортамызға келеміз, екі құдағай ортаға шығамыз. Ерман, шығын ортаға. Екі құдағайдан естеміз. Ендігі кезекте кімнен бастайық енді? Қыз бергеннен бастайық, қыз алғаннан ба? Қайсынан бастайық? Қызым тыныш болсын десең, мен жақтан бастайық. Онда қыз бергеннен бастай. Олай болса марқамат, сұлуханды осы дәрежеге жеткізіп, ақ жуып, ақ тарап, қыз бала өз үйіне мейман деп, сол мейманды әлпештеп, өсіріп, өзінің үйіне шығарып салған әдөлі анамыздан, яғни бүгінгі той мейманымыз құдағайымыз, Гүлжахан құдағайымыздан әжай тілек етсеміз марқамат. Ассаламу алейкум, құрметті тойшығалым. Неге бүгін тойдың себепші екі жас, күйеу балам Бахадыр, қызым Сұлқан. Сіздердің өміріңіздегі ең қуанышты бақыт тойларыңызға жиналып отырғанбыз, келген қадемдерімізге нұр жаусын. Тігіп атырған отауларыңыз құтты болсын, керегесі кең болсын, босағасы берік болсын. Әрбір атқан таң сіздерге бақыт әкелсін. Сіздерге тілегім, халыққа қалаулы, елге елеулі келін күйеу болып жетілсіңдер. Бақытты болыңдар. Рахмет, бір қол шапалақ болсын. Айтқан тілеклері Алладар қайында қабыл болсын дейміз. Енді кезекте Бахадыр жанды осы дәрежеге жеткізіп, ақ жуып, ақ тарап, қанатлыға қақтырмай, тұмсықлыға шоқтырмай, Бақтияр ағамыздың жоқлығын білдірмей, әке орында әке болып, аналық парызын атқарып, бүгін ұлы той жасап беріп отырған әдөлі анамыздан әжайып тілек естеміз. Марқамат, Гүлсәр апа, тойлар оң болсын. Тілек сізге. Ассаламу алейкум, құрметті меймандар. Әуелен бар сіздерге бақыт тілеймін. Мені сыйлап, шаңырағымды сыйлап келіп отырған екенсіз. Рахмет, баршаңыздың шаңырағыңызға сондай той тамашаларда мен де бара бергеймін. Рахмет, бәріңізде де осындай екі жас, Бахадыр балам, келінім Сұлухан деп айтпайман, қызым Сұлухан, сіздерге дүниедегі ең жақсы барша тілектердің барын тілеймін. Бақытлы болың. Ең жақсы тақта көпір алдындағы ең шаңырақтың ең жақсы деген шаңырақ болып жетісіңізге тілектеспен. Бақытлы болыңдар. Шапалақ болсын. Енді аналарынан бір затты сұрайын. Бахадыр кімнің баласы? Кемпірдікі ме, өзіміздікі ме? А? Кемпірдің баласы ма, өзіміз тәрбиеладық па? Бахадыр кемпірдікі ме, я өздеріміз тәрбиеладық па? Өзіміз тәрбиеладық. Өзіміздікі. Бахадырды кім деп еркелетіп өсірдіңіз? Балам деп, батон деп еркелетіп. Батон? Былай еркелету болады ғой, почаной, кочаной деген. Сондай бар ма? Кім деп еркелететін еді? Батон деп еркелетемін. Рахмет. Сіз қызыңызды кім деп еркелеткеніз? Мен аты сұлу, өзі сұлу деп еркелетемін. Рахмет. Бір қол шапалақ ұрып қойын ғана. Ой, еркелеп алдыңыз ба? Енді мынандай қыламыз. Екі құдағай бір-бірімізге қараймыз, бір-бірімізге қараймыз. Бәленің бәрі сілерден шығады. Бәленің бәрі. Баяғыда айтқан екен, екі ене тыныш болса, семья тату болады деп. Әлбетте, хәзір. Енді мынандай қыламыз. Хәзір тойларда өзім істеп отырмын осы затты, һәмме тату болу үшін. Екі құдағай бір-біріне жақынлайды, мен санап тұраман сіздер бетлеріңізден сүйісесіз, неше ақылықлы болғыңыз келген содан білеміз. Яқшы ма? Кеттік қана бір-біріміз сүйеміз, кеттік құшақлап. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Әй, болды! Әй, мұны. Ана екеуін аян, сен қызыңды ая. Құда қалесе 10 ақылықлы болып, бесеуін апасы, бесеуін өзінің апасы тәрбиелеп, үйіңіз
Бокка толгой Кудай калесе. Энди мындай кылабыз. Урматтуу ата-аналар, жаш үлгүлөр, ортаны сал кичкене ачып турабыз. Бүгүнкү тоюбузда жана бир ата-аналары бар. Булардын силерге айтпай жасырып жүргөн, соларды ортага чакырып калсам, мурундук атасы һәм мурундук энеси тайын турабыз. Атын айткандан баштап музыка менен ойноп келебиз, жакшымы? Мына тойду уайымлап, той жаом экен, жаумайм экен деп настроение түшүрүп кемейбиз. Мурундук ата, мурундук энеси жалгаспай һәм де Дилья ортага келебиз. Маэстро! Бар ма мурундук атасы? Мурундук ата бар ма? Мурундук апа бар ма? Ойнап келебиз, ойнап. Маэстро, кет! Опа! Айга холун жетпейди. Мурундук апасы сиз ба? Экөөңүз эки жактан ойласып чыгып, кыдырып ауыл аймактын мурундук ата сайлапты. Бир уллу бир кызды болдум деп көрдүңүз го, ана ресторандын бир четинде өзүн жоролору менен бе тойлоп атыр бул, э? Мархамат мурундук атасынан бүгүнкү улуңузга деген кызыңызга деген ажайып тилегиңизди эстебиз. Ассаламу алейкум. Өзіңіздің жақсы қуанышты күндеріне ойына келіп отырмыз әмеміз. Сол екі жас бақытлы болсын, үлкен шаңырақ болсын. Халыққа белгілі шаңырақтар болып жетілсе берсін. Тойла-тойла боласын. Ұл-қыздарын көбейе берсін. Сол әмеге сол ағайын туысқандарымыз жиналып тойға келіп отырған екенбіз. Сіздерді шаңырақтан жақсы күн тойларға барайық. Рахмет, бір ескелер болса шапалақ ұрып жіберің. Құдай қаласа бүгін мұрындық атасы тойдың жартысын көтереді, солай ма? Ауа. Ефлеп, ауа деп астен. Той иесі есті ғой, апа. Тойдың жартысы Құдай қаласа жауылды. Қиналмаған, болмаған, күнді түнде жүргек жумаған, роддомға бармаған, 9 ай қорсақ көтеріп әуере болмаған, тайынға тайын болып келген мұрындық апасынан Дилиядан бүгінгі той тілегін естеміз. Мархамат. Ассаламу алейкум, меймандар, туған туысқандар. Міне бүгін біздердің ажағамның семьясында үлкен той. Тұңғыш перзенті Батонның, сұлу қызымыздың екеуінің бақыт тойы. Сіздерге екеуіңізге дүниедегі ең жақсы тілектер тілеймін. Со ең жақсы күндеріңіз осындай болғай. Со өзіңізден өні болсын. Со етегіңіз ұл-қызға тола бергей. Со жеңгемнің со етегіне ұл қыздарын серіп жүре бергей. Үйіңізге бақыт тілеймін, бақытлы болың. Үйіңіз теңіне қартай қайсыз. Рахмет, бір шапалақ болсын ғана мұрындық атасы мұрындық енесіне. Баяғыда шапалақ болатын қазір білмеймін. Енді құрметті меймандар, күніменен жақсы тілек білдірген жасы үлкен ағалар, апалар, құдаһам, құдағайлар, енді ортамызды толтырып тойханамыздың ұлымызды, қызымызды маңлайларынан бір сүйіп бүгінгі тойыменен поздрав етеді. Бүгінгі тойды ашып айтамыз. Мархамат, маэстро, кеттік қане. Опа! Жүреміз, жүреміз, жүреміз. Мархамат, естелік үшін суретке түсіп аламыз. Мархамат, той бір күлік суретке түсіп, Құдай қаласа естелік, мың жылдық. Сол үшін мархамат, не ресторан қызметіндегі жігіттеріміз, Салтанат Сарай ресторанында жігіттеріміз қызметте, фотограф жігіттеріміз, мархамат, естелік үшін суретке түсіп аламыз.
Toychili, yaxshi niyatda to'ylar qildik, mehmon bo'ldi ko'pchilik. Yor yor yorani, yor yoringdan o'rgili. Jastimishimla mutni mutni bo'ylaringdan o'rgili. Endi ota-onalarimiz berman kelib turib olamiz, ketib qolmaymiz. Jasur ko'llarimiz turib olamiz. Sherga turib olamiz, sherga turib olamiz, ketib qolmaymiz. Endi 4 kesim marosimini o'tkazib olsak, hozirgi jaslar to'yimizda urf-odatga moda aylangan xizmatdagi yigitlarimiz bo'lsa, restoran xizmatidagi yigitlarimiz 4 kesim marosimini o'tkazib olsak, pishoqlarimiz, taraklarimiz tezroq tayyorlab, bugungi baxt tortlarimizni kesib qo'yamiz. Hurmatli ota-onalarimiz, to'y iyasi Gulsara opamiz. Gulsara opa, berman kelish qo'yish boshqa problemani unutish apa. Jasur ko'llarimiz turamiz. Bugun baxtli jaslarimiz Bahodir hamda Suluxon o'zlarining to'ylarida adoli ota-onalarini ajoyib baxt tortdan kesib, yedirib oldinda turibdi. Buning sababini o'ylanib qarasak, usi ota-onalarimiz, jasur ko'llarimiz usi yeki prezidentlari uchun jo'rib, shovib, og'izlarini as solib keldi. Bugun to'ydan boshlab quda qalsa, endigi jag'inda sizlarning og'izlaringizga as solib sizlarning ajoyib qiziqli demlaringizning guvosi bo'lsin degan yaxshi niyat bilan marhamat kelin bilan kuyov o'z ota-onalarimizga, jasur ukalarimizga bugungi baxt tortidan inom etamiz. Marhamat. Marhamat. Asta kelamiz, asta kelamiz. Nalar to'yga tayyorlanmagan qo'y yesh minalar. Asta kelamiz, adoli ota-onalarimizga bugungi tortlarımızdan çekisip koyamız, marhamat. Ata analar berman karayımız, oy mınav. Pada gegende koyuşunun kızı jibi yürettip, pada arkını ısı vakka tayala koyup, sauga salamlarınız kutlu olsun deyimiz marhamat. Kuda kuda gayla bir bir öne tayarlap gelgen sauga salamların tafsırıp alsak. Boldu mu? O, ane. Oldu mu? Al, yendi turup alamız. Hürmetli mimarlar, kolla kuatla oturamız. Bugün baktı jaslarımız Bahodir hemde Suluxon özlerinin jası ülkeleri ata hem analarına özlerinin baht tortunan önem etedi. Berman karayı koy, apa! Marhamat. Analarımızga baht tortunan önem eti koyamız. Thank you.
Рахмет мазга. Келинге орларыбызга туруп алабыз, тарихлер колубузга ұстап турабыз. Урматтуу жасыл көлөрүбүз, күнү менен шахсы тилек айткан азиз ата-аналарыбыз, жасыл көлөрүбүз, эндиги жагында өздөрүбүздүн сыйлык орларыбызга барып, бүгүн Бахадыр хамде Сулуханын тоюнда болуп өтө турган ажайып мавритлерге коллоп-кубатылап, бүгүнкү тойду шапалак уруп коллоп-кубатылап, орнумузда отуруп коллоп-кубатылап отурабыз. Жакшымы? Сүрөткө түшүп алайыкпа? Өздөрүбүз пе куру? Мархамат, эстелик үчүн сүрөткө түшүп алып. Келин кеуі мен түсесіз бе, өздеріңіз бе? Өздеріңіз бе? Мархамат, өздері. Жасыл көлдері. Өздеріме өздері. Келин кеуі, мархамат, бір-бірімізге ішімізден ең жақсы тілеклерді айтып, Сұлухан, сен аферет деген затыңды ойлап, бір-бірімізге жегізіп қоямыз. Жақшы ма, мархамат? Бақыт орнынан бақыты жасарымыз. Бір-бірімізге жегізіп қоямыз. Рахмет, мархамат. Кызметтеги жигиттерибиз алып коямыз колунан. Энди алып коямыз. Болду ма сүрөткө түшүп? Болду, аны мархамат. Рахмет, жасыл көн агаларыбыз, апаларыбыз, куда хам, куда кайларыбыз эндиги жагында бүгүнкү тоюбузду коллоп-кубатылап тамашалап отурсак болот. Энди Бахадырдың жана-жан жорасы, класс-класс жорасы, пәнжір жорасы әсте орнынан тұрып, әшкейді сыпырып, төрге барып, екі жастың шампанскийін алып, аспанға қарап атамыз. Кет қана. Сыпыр десем, біраз сыпыр батыр ма мынау? Мен айтпасам сыпырмайсың ба сонда? Кет қана, қолдап отырамыз. Опа! Сен алып шығып баратқан жоқ па еді? Қане, Алла абырай берсін, кеттік қане. Құрсат істі, әне, тісіңді қалтаңа сап қой, түсіп кетті ме? Шапала құрып қой әне, пәнжір жорасы. Алла абырай берді бүгін. Румкілерге құйып, бақытлы жасларымыздың қолына беріп қоямыз. Құда қалесе, пәнжір сенің тойында да шампанский тезірек атылғай. Енді ортамызға ұсы той болады дегеннен бастап, бір әпте бұрын көйлегін алып, бір ай бұрын тақмағын ядылап жүрген қарындастарымыз келеміз. Яғни лента кесетін қарындастарымыз ортамызға. Келейік қана. Екі жастың лентасын кесетін қарындастарымыз. Қайшы іздеп кеттік пе? Баса-баса сондай болады. Қайшысы бар ма? Берман келеміз. Қайшысы бар. Шашы қайда? Жазда ұзылғанда үлгер алмай қалдыңыз ба? Яқшы. Болды ма? Және қарындасамыз бар ма? Болғаны ма? Так, танысамыз. Атың кім? Бипатпа. Бипатпа. Сенің атың? Сахип. Сахип? Сахип Жамал ма? Молодец. Тақмақ ядладың ба? Тақмағың бар ма? Ауа. Кім үйретті? Мамаңа кім үйретті? Мамаңа кім үйретті? Өзі үйретті. Солай ма? Олай болса тақмағын естеміз, екі жастың лентасын қиямыз. Жақсы ма? Кеттік тақмағындай. Мен бараман, бараман, қолма қайша аламан. Енді қара, әзір мен. Айтамыз деген уақытта қатты айтамыз. Жақсы ма? Ешкімнен ұялмаймыз. Кеттік қана, айтамыз. Мен бараман, бараман. Қаттылау. Ажаға бір кішім жүн қолына жүр.
Шапалақ ұрып қойын ғане. Мына мамасы кім ой? Екеуінің мамасы сіз бе? Екеуінің мамасы сіз бе? Бір қомтыға тығып қойып ұялатпадыңыз ба мына екеуіні? Е, жасырып қойып, отырып папаң естіп қоймасын деп. Әсте барамыз, ойнап, ойнап барамыз, жақсы ма? Сөйт ажаға мен кішең лентасын кесеміз. Кет қане, опа, шапалақ. Ойнап барамыз, ойна, ойна, ойна. Қылықларыңнан мап-мазалым қызым менің айдай қызым маған ұқсыр көзім қылықларыңнан мап-мазалым сөзіңнен сенің еркелеген жаным қызым қызым менің айдай қызым маған ұқсар көзім қылықларыңнан мап-мазалым қызым менің айдай қызым маған ұқсар көзім қылықларыңнан мап-мазалым естелік үшін қарындастарым суретке түсіп аламыз жүрегімде сенің орның бос деп құлағыма сыбырлаған ядымда бағышла өмірім сен барлығым деп келдім арнап саған кеулімді бердім бақытлыман енді бағышла өзіме шашлар тарам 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 сөздері дарам болдық па суретке түсіп болды ма рахмет лента кескен қарындастарымыз рахмет ал Бахадыр Сұлухан әсте ұрын күні қолға алдыңыз үсті зәһәр асты бақыт деп іш жіберсеңіз іш жіберін болмаса әстен өздеріміздің бақыт орнымызға барып ендігі жағында бүгінгі тойымызды әжайып тамашалап отырсаңыз болады олай болса құрметті меймандар басында ал келінгеуге таярлап келген сыйырма сауғаларыңыз подаркілеріңіз болса антракт музыкаларының уақытында барып тапсырып естелік үшін суретлерге түсіп алсаңыз болады бүгін тойымызда эверест студиясы жігіттері қызметіңізде эверест биік тау биік шың бүгін тойды шыңына шығарып әжайып тәрізде түсіріп береді марқамат Бахадырдың коллективінің атынан шымбай ГНФ коллектив жігітлер аға достары бүгінгі тойыменен құттықтап жатыр. Мархамат тойы басқаша болсын деп жатыр Мархамат. Қане басқаша менен басылаймыз. Мархамат Бахадырдың коллективі Шымбай ГНФ коллективі атынан құттықтаймыз тойханамызда жайып. Той басқаша болсын Мархамат ағайлар қане. Шымбайды шаңғытқан балалық шағым Уақыт қасқағы Накасқа айланып Атар тасларын Кешегі дос яралар Бүгін басқаша Жырылған жамалар Сынған дөзелер Наданлар көркейсе Көкті дөзелер Алдамшы бұл дүниядан бәрі басқаша Қане Бахадырдың коллективі ұшамыз Шымбай ГНФ коллективі атынан қане Жамалар да сенің нәзірім сынар Сындырмай қоймасам
Ады сол кезлері бәрі басқаша. Майысары жанымның нәзік таласы, ойрана мезейді қалбым қаласы. Құнша тез өзгерер адам баласы, кешегі көргенінен бүгін басқаша. Басқаша, басқаша, өмір басқаша. Алдамшы бұл дүнияда бәрі басқаша. Рез бір қанеке марқұмат, өрметлі меймалар, той меймалар, ордамызды кеңлеп аштырамыз, азайып сазы сөйбетлерімізді басландырамыз. Бүгін тойда, мейманда Бахадырдың бір қатар қарындасылары, солай ма? Қарындасылары өздері ауылда ішіміз піспесін деп өздері бір группа ашып, танысы группа ашып, бүгін тойға бір ай алдын таярланып келген. Марқұмат, соларды қолдап қолдауыңызбенен ортамызға шақырып қаламыз. Марқұмат, өздерінің әжайып аяқ ойларыменен Бахадырдың бір қатар қарындасылары. Кеттік қана. Шапалағыр қолла қолдап тұр екен. Оба! Сені шынтлап сүйген мен, қара қалпақ киген мен. Сені шынтлап сүйген мен, ана мехрін түйген мен. Халқым құшағында мен, халқым құшағында мен. Ана мехрін түйген мен, халқым құшағында мен. Марқұмат, баршаңызды ойын зауқларымызға, сазды сәубетлерімізге мінәтетіп қаламыз. Марқұмат! Марқұмат, той меймалар баршаңызды ойын зауқларымызға мінәтетеміз. Бүгінгі тойымызды әжайып ойын зауқларымен бастаймыз. Қинама динара, динара.
мәңгі өзіңдей жанды бір көргеннен ғашық боп ұна тозанды күнім деп қана күлім деп қана дидарыңа қараймын күлім деп қана ақ күлім мәңгі өзіңдей жанды бір көргеннен ғашық боп ұна тозанды күнім деп қана күлім деп қана дидарыңа қараймын күлім деп қана сүйемін сені дара дара өзіңмен билесем бола ма сен үшін тартамын гитара қинама динара динара арманым да бар талғамым да бар сенің тәтті тіліңнен бал тамады бал күліп ойна да биле жай ғана мені басқа ешкімді мүлде ойлама арманым да бар талғамым да бар сенің тәтті тіліңнен бал тамады бал күліп ойна да биле жай ғана мені басқа ешкімді мүлде ойлама сүйемін сені дара дара өзіңмен билесем бола ма сен үшін тартамын гитара қинама динара динара Сезімді кешер жұлдыздар күліп аспандағы таңдайыңда сағыз бомбей дәмі ұрлап шығып үйден ақ миваны біз баратын қайда дискотека мантананы киіп мальвинаны қызық болмай сега енді бәрі мен раушанды сүйіп сен динаны Қарақат көздерің мен, неге көздерің мен?
жолдан баққандай ғой түнде және күні бүгінге жақын болып келесің жарқы болар едім жүрегіңіз ерік берсе іздемесең келер ме едің бізде де отау бар екеуміздің бойымызда тулаған қан бар дайынсың ба самғау ма салқын самал кешті кел екеуміз тербелейік мініп мерседесте сайындала қырмызы гүлін тек саған ғана жиям патриотты ақ бұлтта жүрсек ол саған салған ұям ақ кемемен әлемді айналсам сенсің қайтар жағам менің әлі бәрі сен жайында сайрап тұр барсам ал енді Бахадырдың группалас жоралары бүгінгі бақыт тойымен құттықтайды Бахадырдың группалас жораларына аттан зарубежді қосыларымыздан давам еттіреміз марқұм атқан Бахадырдың группалас жоралары Бахадырдың группалас жораларының атына марқұм атқаны. Мархамат жорасы Әмір Хамди Айгүл бүгінгі тойымен құттықтайды. Бахадырдың университет коллективі бүгінгі тойымен құттықтайды. Тойханамызда Қарақалпақша қосқыларымыздан болатқаны. Бахадырдың университет коллективінің атынан және де жорасы Әмір Айгүлдің атынан қане. Ашықлар көп айланған жолықтың сен қайлардан қарай қойсаң таярман қарамасаң ойраман Ашықлар көп айланған жолықтың сен қайлардан қарай қойсаң таярман қарамасаң ойраман Көрдім қалдым айран Әне Бахадырдың университет коллективінің атына және де жорасы Әмір Айгүлдің атына мені Жаннан айара Туран кулан дузеле Шабызған сені жайрана Тауыз құсай тауланған Қиял шепсіз байланған Айран айран айраным Шүлді жүзген жирана Қауланған, қиялышып сіз байланған Айран, айран, айраным Сүлді жүзген жираным Күрдім қалдым айрана Бәккір жаннан айара Туран құлан дұз елі Шабысқан сен жайрана Күрдім қалдым айрана Бәккір жаннан айара Туран құлан дұз елі Шабысқан сен жайрана Thank you.
Мархамат және де Бахадырдың группалас шорасы Жалғастың атынан мархамат той басқаша болсын деп атыр. Группалас шорасы Жалғас бүгінгі бақыт тойыңызбен құттықтайды мархамат қане. Шаңғытқан балалық шағын Егіленбес, егіленбес уақыт қасқағы Нәкасқа айланы атар тасларын Кешегі дос яралла бүгін басқаша Басқаша, сірі басқаша Тілі өзге сөйлейді, тілі басқаша Бахадырдың группалас шорасы Жалғастың атынан Жалғас Йошамыз ғана Бахадырдың группалас шорасы Ават Құйынның атынан мархамат қазақша шоқ қосқыларымыздан болсын деді. Бахадырдың группалас шорасы Ават Құйын Йошамыз ғане. Көрдім де бірден қадалдым, ұрлады есі жанары. Санда жетпіс екенсің Сен өзгелерден бөтенсің Шекерге теңе алмаймын Әне, Бахадырдың группасы Ават Құйын Йошамыз ғане Толқын-толқын шаштар Мархамат Сулуханның группалас достары бүгінгі тойымен құттықтап жатыр. Сулуханның барлық группалас дос қызларының атынан мархамат қосқыларымызды дауым еттіреміз. Мархамат қане. Сулуханның группалас дос қызларының атынан қане. Baby, I see what's on your mind. I see you try to find another life for me. And when I ask about it When I ask you're hiding from me Confusing thoughts and mystery I see I
our love was just a fantasy for me. You play me like nobody. When you were everything for me. You shot me so damn well. You shot me, then you got me, and I'm like, yeah, bum, bum. I see the satisfaction in your eyes. Bum, bum. I loved you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why? Another phase, no sympathy from me. You turn into your enemy. I see, I wanna talk about it. Cause I don't have no reason to believe you. Confusing thoughts and mystery. I see, our love was just a fantasy for me. You play me like nobody. Sulukhan'dan grup balans, dost kızlar, Yaşam Sulukhan Akın'ı. You shot me, then you got me, and I'm like, bum, bum, bum. I see the satisfaction in your eyes, bum, bum, bum. I loved you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why? You shot me, so damn. Bahadır'dın endi joraları, birinci maydan. I see the satisfaction in your eyes. Bum, bum, bum. I loved you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why? Коллектив Рустем аға бүгінгі тойыменен құттықтайды. Мархамат. Коллектив Рустем ағамыздың атынан 95-96 1-ші май. Мархамат. Алеш Ажинияз міне Ақтау қаласынан да жорылау бар екен. Ешамыз коллектив Рустем аға Ешхане. 1-ші май жорылары 95-96-лар. Алеш Ажинияз Ешамыз қане Ақтау қаласынан және де достары. Даже капучино пахнет как мужчина. Даже Аль Пачино хочет быть как Чино. Чино, машина. Чино, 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 мало чино. Чино, не молчино, чино, ты и есть причина. Пахнет как мужчина. Чино, братан, шапане, круто пахнет на коне. У него огромный... Коллектив Рустем ағаның атынан Ешамыз қане. 95-96, 1-ші май. Алеш Ажинияз Ешамыз қане. Чинаны білесем бол, бақ сауқында чина братандарын. Бәрін білетін ағалар маман бол, есіне оның қызы жатып алғандай. Қалғаны тәктен чина братанды, бәрі сылайды оны бүкіл қалады. Анағы жігіт деп осына айтен, есіне сай оның астына дай керек. Есіне сай, астына дай, уайымдамай ме, аузыма май. Чина братан шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план, чина братан Чингисхан. Синдер ханах. Чина братан очень сильно держит, даже если мама боится, что скажет ложь. Чина братан автор легендарной песни, говорил он, говорит, что однажды хочу ложь. Чина братан гоу, чина братан вау. Чина братан гоу, чина братан гоу, вау. Алло, птаха, любой проблема, дау. Сон тут там, ты не на коза. Там здесь пусть месим, братишка, сарай, тарки не сын. Уверен, на жире мы десим. И снеса, аснота, меньше ретм, жирди айс. И все, все жарам, он спайс. Сын, да, братишка, мем. Это моя фишка в полу мере. Чина братан шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план, чина братан Чингисхан. Синдерхана жатандырыл маған ұқтарыңыздар. Синдерхана жатандырыл маған ұқтарыңыздар. Бахадырдың жорасы, Ибрахим жорасы тойыменен құттықтайды. Достым, достым, достым деп атыр Мархамат қане. Бахадырдың жорасы Ибрахим жорасының атына мархамат қане ұшамыз. Бір досым бар жан бауырым бала кезден. Бір досым бар бірге жүріп қала кезген. Бір досым бар байлықтары толып кеткен. Бір досым бар күнде үйге келіп кеткен. Бір досым бар
жан бауырым бала кезден. Шамыз Бахадырдың жорасы, Ибрахим жорасы той менен құтылайынғаны. Бір досым бар байлықтары толып кеткен, бір досым бар күндер үйге келіп кеткен. Ей досым, досым, сағындың ба, сағындың ба сенде мені. Салмасын армасын дейміз. Енді өрметті меймандар, ғасаз, ғасаубет деп ортамызды кеңіліп ашып, өзіріміздің арнаулы орларымызға отырып алсақ, және де бүгінгі тойымыздың әжайып қызықлы мәуреттері давам етпекте. Өрметті меймандар, мархамат келінге суретке түсіп боламан дегенше, жаңа маған хабарлады, бүгінгі тойда Қазақстаннан келген бүгінгі келіншектің Сұлуханның дайлы бар, дайлары бар екен, солай ма? Нұрсұлтан дайысы. Сұлуханның Қазақстаннан келген дайысы Нұрсұлтан бар ма? Қайда? Бар ма Нұрсұлтан дайысы? Ассалаумалейкум, нұреке. Аман сапа. Той оң болсын. Жиеніңіздің тойына сонша Қазақстан елінен ат терлетіп, бүгінгі жиеніміздің тойына барып, бір тілек айтамыз деп келген дайларынан. Құрметті қыздар, суретке түсіп болған болсақ, ортамызды кеңіліп ашып тұрамыз. На бортаны кеңіп ашып аламыз. Мархамат, Қазақстаннан келген дайларынан бір ажай тілек естеміз. Ассалаум алейкум, тойсер қауым. Кейі боламыз, Бахадыр, қарындасым Сұлуханның бақыт тойына келіп отқаныңыз. Дайым бақытты болсын, аңсаң армандарына жетсін. Өздеріне өбірлі шүбірлік көбейе берсін. Баршаңызды осындай жақсы тойларға жеткізе берсін. Тойлар тойға аласын. Балдар бақытты болсын. Ассалаум алейкум, тойшы қауым. Бүгінгі жасап жатқан тойларыңыз құтты болсын. Күйеу баламыз Бахадыр, қарындасым Сұлухан. Бүгінгі тойларың құтты болсын. Бақытты болыңдар. Қатарларың алы болыңдар. Еліне елеулі, халқына қалаулы үлкен семья болып жетісіңдер. Бақытты болыңдар. Рахмет. Бір қол шапалақ ұрып қояйық. Қазақстан ел атынан келген дайлары. Рахмет, сауға саламларымыз бар болса, әстен білдірмей тапсырыш береміз, е, артып бермей. Рахмет, бір қолыла қуаттап, шапала құрып қоямыз. Енді мұна не қыламыз? Бүгінгі той себепшілер болған Бахадыр әмде Сұлухан бер маңғырап стол алдына шығамыз, ортамызға шығып аламыз. Бахадыр әмде Сұлухан ортаға шығып аламыз. Енді мен ортаға бүгінгі тойымыздың және де бүткіл дүнияның сұлу инсанлары болған әзіз анаханларымызды ортаға шақырып қаламан. Бахадыр жанды осы дәрежеге жеткізген Гүлсара апамыз,
Бүгінгі той иесі Бахадырдың анасы ортамызға келеміз. Қала берсе бүгінгі құдағайымыз Сұлуханды су дәрежеге жеткізіп, ақшып, ақтараған әжайып анасы Гүлжахан құдағайларымыз ортамызға келейік, екі анасы. Ортаға келейік, аты аталған анаханларымыз. Гүлсара апамыз бар ма? Гүлсара анасы берме келеміз. Құдағай қайда? Келеміз ғана құдағайымыз. Мен екеуіңізді шақырдым тек. Біздің халқымыз сондай ғой өз. Біреуін шақырсаң, ізіне екіншісін ертіп келеді, иә? Тойға шақырсаң, кішкентайын ертіп барады, иә? Рахмет. Келеміз құдағайымыз. Естелік үшін суретке түсіп болған болсақ, құрметті қонақлар, бірме келеміз екі жас. Ортамызға шығамыз. Бахадырам де Сұлухан. Тойхана ортасына шығып алсақ. Құрметті меймандар, неге бұл инсанларды ортаға шығарғанымды әзір айтаман. Дүниеде анадан ұлы ешбір тең келетұғын нәрсе жоқ. Аналарымызға қанша мінеттаршылық білдірсек те аз. Ал бүгін Бахадыр һәм де Сұлухан өздерінің бақыт тойында уақыт тауып жүрегіне түйген, кеуіне түйген ниетлері анаханларымызды аз да болса да қуантайын, жүзіне күлкі жүргізейін деп өздерінің бақыт тойында ітібарға алып, анаханларымызға соған әжайып гүлдәстелерді бүгін аналарымызға тапсырып, олардың кеуілерін көтеріп, өздерінің әжайып сыйлығын тапсырып алдында. Аналарымызға қанша сыйлық берсек те, қанша мехір көрсетсек те, біздерді бір түнде оятып, түн ұйқысын төрт бөлген уақытына салыстырсақ та аз. Құрметті меймандар, азғантай уақытымызды ортаға қаратып, бүгінгі екі жасларымыз, бақытты жасларымыз, өздерінің анаханларына бақыт тойында әжайып гүлдәстелерменен бүгінгі бақыт тойында марқамат ортамызда сіздердің көз алдыңызда өздеріміздің аналарымызға сыйлықтарымызды тапсырып аламыз. Марқамат, әжайып гүлдәстелерді анаханлар ұлыңыздан, қызыңыздан қабыл ала. Шапала қайда? Табысларым тек сен арқалы, алғыс алдым тек сен арқалы, сен тауымсаң сүйер арқамды, ана жаным барыңа шүкір. Анам деп жаз төк келер аз ба, бауырқым боп шөк келер аз ба. Мехір көрмей өткелер аз ба. Естелік үшін суретке түсіп аламыз. Ана жаным барыңа шүкір. Бағышлайды қанатлы сезім, балам деген бір ауыз сөзің, байлығымда бақытымда өзің. Ана жаным барыңа шүкір. Рахмет. Рахмет музыка. Енді бір қолда қолдап шапала құрып қояйық қана. Хәммеміз аналарымызға қанеки күнде бір букет гүлден беріп тұрсақ, жүздеріндегі қуанышты көріп тұрсақ күнде. Енді мынандай қыламыз. Берман келеміз, екі жас, берман келеміз. Берман, мына екеуі не қылып жүр? Елі албырап жүрсіпесіздер? Болды тойыңыздың ортасында. Мына жаққа қарап тұрып аламыз. Хәмме өзінің мамасының алдында тұрып алайық жаңа гүл бергендей болып. Хәмме өзінің мамасына барып, былш еттіріп гүлді берді. Енді тек гүлді беріп қоймастан ішіміздегі сөздерімізді де оларға ұнам етіп қоямыз. Ресторанда тынышылықты сақлаймыз. Өсек ұруға келгенде қол шапала құрып қояйық қане. Кім ол мына өсек ұруға келген? Шапалақты ұрып отырып өсек ұрып отыр. Тынышылықты сақлап ортаға диққатты қаратамыз. Енді аналарымызға өздеріміздің әжайып гүлдәстелерімізді тапсырдық. Енді анамызға қарап, ана, мен сені жақсы көремін деген сөз орны бос тұрыпты. Сол сөзді бүгін хәмме меймандардың алдында айтсақ. Бахадыр, анаға қарап, ана, мен сені жақсы көремін. Ана, мен сізді жақсы көремін.
Şapalak! Seni dünyaya keltirdi, ösürdü, ak jub, ak taradı. Üyünde miman kılıp özünün üyüne, yani aytkanda Bahadır'dın üyüne keulligden de ziyada kılıp çıkarıp salgan anana karap, ana, kite jılasanan boladı söyledi. Ana, men sizde jaksı körüm, men jaksı körüp kalaman dep ayt. Mama, men sizde jaksı körüm. Seçkim seni anandai, alpeşle şapalak. Seçkim seni anandai. Mama деген вакта мамасы нөө деп еркелетеди? Балам деп еркелетеди. Мама мен сени жакшы көрөм мен десе балам деп өтүп кете бересиңби сонда? Жаным балам. Рахмат, бир шапалак болсун гана. Кызы еркелеп мама сизди жакшы көрөм мен десе мамасы не дейди? Жаным кызым дейм. Экөөңүз бир жерде таярландыңызбы дейм мен тойго, э? Энди караң. Аналарыбызга рахметти айттык. Энди Şene rahmet aytatın insanlarımız var. Turumuzda adamga aittik, yende arjaka karar. Yene deysen. Tınçlık saklap ortağa dikkat karadayak mimallar. Yene de. Sizge rahmet usunday güldü ösürüp, mağan üzüp bergeniniz üçün de. Yene. Sizge rahmet usunday güldü ösürüp, mağan üzüp akep bergeniniz üçün. Yene. Sizge rahmet usunday güldü özüp, Mağan akep bergeniniz üçün. Şapalak bolsun. Endi sen aytasan. Dep al. Yene de. Bugün aytsan aytkanın başka aytalmaysan. Yene. Yaxşı mı? Sizge rahmet usunday kapkara balan tuup bergen üçün. Men sizge budan da kapkara balalar tuup beremen dep ayt. Ketik. Yine sizge rahmet usunday ulda tarbiyalap ösürgen üçün. Men sizge budan da moşni ballar tuup beremen dep ayt. Men sizge usunday ullardı tuup beremen. Toşey usunday boladı ya. Şapalak bolsun kanep. Rahmet analarımız, rahmet orlarımızga baramız. Осы гүлдей шырайлы болып ашылып жүре берің дейміз. Енді мынандай қыламыз. Құрметті меймандар, сөйлесіп болдық па? Әмме сөйлесіп болды ма? Келінге үсерде тұрамыз. Бүгінгі тойымызда әмме бар уақытында, төрт көз түгел уақытында Викторина ойынын өткеріп аламыз. Әмме тірезбей уақытында бүгінгі Бахадыр Хандысұлханның тойын және де қыздырып өткіземін. Бүгін мен тойда играға шығаман деп таярланып отқан қыздар я жігіттер бар болса, тайын тұрамыз. Сала, менің подаркілерімді алып жіберсең. Мистер Сала, подаркілерді алып жіберсең. Іште, іште, іште. Енді мынандай қыламыз. Тынышлықты сақлаймыз. Мына балаға микрофоны кеміс болып тұр мына бала. Ресторанды басына көтеріп отыр. Құрметті меймандар, диққатты ортаға қаратып отырайық. Өзімізді сыйлап, біреуді де сыйлап, тынышлықты сақлап отырайық, құрметті меймандар. Тойды кеулдегідей қылып өткізіп алсақ, тойдан кейін қалегенше болады бәрі, Құда қалесе. Енді мынандай қыламыз. Ортамызда Викторина ойыны өтеді. Құрметті той иелері, мынау сіздердің Маған бүгін тойда беретін подаркілер екеуіңіз ортаңызға алып, қазір подаркілерді тарқатамыз. Енді мынандай қыламыз. Бүгін тойда ортаға шығып, өзінің өнерін көрсетіп, бүгінгі той иелерінің атынан таярланған ажайып сауғаларды алып кететін жастар. Тайын тұрамыз. Бірінші болып сен мына жағында тұр. Шеп жағына шықпалы ма бұның? Оң жағында жүр. Так. Бахадырдың жоралары. Тайын тұрамыз. Біз жораңның атын айтасаң, бірмілеп жоралары, аты шыққан жоралары. Ойнап, ортаға келеміз, яқшы ма? Бірінші жора, кім? Заманбек. Заманбек, Заманбек, маэстро! Стоп. Қаққа?
ойнап ке бар ау мынау ішпеген ғой мынау ішірің мынаған ішкіз мынаған Заманбек Жорас маэстро музыка оба ейде ей оба басануы нормально так кейінгі жора батыр батыр жорасы ақ көлек киген көк көлек киген құрбыларым да бар стоп өшіп қалды ма өшіп қалды ма кім кейінгі жора батыр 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 тағы бір батыр тағы бір батыр қайсы бесінші мектептегі ма бесінші мектептегі батыр маэстро музыка көлек киген құрбыларым да бар ақдәулет деген нұрдәулет деген кластастарым да бар ақ пакетпенен көк пакетпенен сарқыттарым да бар стоп молодец батыр батыр неаққа это женский так кейінгі жора қуат Куат! Куат! Ойна! Стоп! Шық, Арман. Бойдап кезінде музыка, мынау, телешкісіне қосылып кетір ғой мына. А, значит, келіншек жіберіп отыр да, баласын, е? Папаңа қара деп. Так, қуат жорасы, маэстро музыка, кетті! Ойны! Ой! Стоп, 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 стоп. Даладан шақырып алайын деп қуат. Так, кейінгі жора. Азамат. Азамат, маэстро музыка. Ау, кластастар қайда! Оп! Дейді! Неға? Молодец, Азамат, красавчик. Так, кейінгісі? Кім? Үснат, Үснат. Үснат жорасы. Маэстро музыка. Шықпайсам ба? Шықпайсам ба? Шықпайсам. Жоралары бар ма өзінің ойнайтын? Так, кеттік. Кім о? Зиуат. Зивар! 90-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 90
жарыма. Эйде! Аудан алмайсың көңілім толама. Гүлі берсем алмайсың. Батыр, келеміз, келеміз. Біз өміз мінеққа тұрбаламыз. Енді Сұлухан тәріптен келген қызларымызды бір мөбір ортаға шақырамыз. Гүріп баласылар, класласылар бар қоя. Бірімлеп атын айтасаң, ойнап ортаға шығамыз. Кет, кім? Гүлшехра. Гүлшехра! Ой, әй! Әйде! Стоп, рахмет. Кейінгісі? Индира. Индира! Абайла! Келе ғой! Келе ғой! Жаным, мынау! Қатын болатын қыз екен мынау! Бір жерге жұмсасаң, ізіне және бір ойын жібересің. Кейінгісі? Мамура. Мамура! Аксана, Оба! Жәңді мән чықсана. Ойна! Ақсана олдым изіңді, назамастан келсана. Стоп! Аксана, Енді? Кім шықсын? Кім шықсын? Ай! Кім? Кім оның аты? Наргиза? Кет, Наргиза! Мая сұра музика! Оба! Айдай сұлу, ай сұлу, майым мені. Ейді! Еркем маған еркелеші жаным мені. Оба! Өмірдесек бір өзіңе байланайын. Не шешеден сөгесің? Не шешеден сөгесің?
Солай ма, қайдан мен шешең деген не болып кетті? Кейінгісі, ең кейінгі подружка. Шахло. Шахло! Оба! Аяқ кере деймесін, қапызлара айтамыз, шоқ-шоқымнан күйлесін. Ой, не? 2-3-4, аяқ кере деймесін, қапызлара айтамыз, шоқ-шоқымнан күйлесін. Қатты асықсы қо мынау, не? Шаққан-шаққан ойнап кетіп қаса. Так, ұзында тұрып аламыз, берман келеміз. Тойхана өзімістікі, тойхана өзімістікі. Берман, берман, жігітлер, жігітлер, берман, берман, жігітлер, берман, тұрып аламыз. Қызла, берман, келінге сөйре тұра бересі. Берман, берман, жақын, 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 жақын. Сөгім бе деймен? Шахло? Сен онда емес едің ма? Тұрып аламыз, тұрып аламыз. Қайтарсын, тамақ таяқ жеп атпасын да қызлардан. Мынандай қыламыз. Баяғыда ата бабаларымыз айтатын еді. Яғни апаларымыз айтатын еді. Ой, баяғыда біздер деген атаңды сайлай алмадық, ап қашып кетті, тидік, содан кейін разы болып дейтін еді. Еркеклерде болды сайлау құқы. Енді сайлау құқын бүгін қызларға береміз. Так, атыңыз? Индира. Индира. Қайсы жігітті сайлайсаң? Сайламайман. Неге? Сенің пүкусіңдағыдай емес па? Ауа. Сенің пүкусіңдағы қандай? Ағара, сайламайсыз қой, бол. Құдайдың өзі қосады аз. Атыңыз? Мамура. Мамура. Алдыңызда қарақалпақтың қарсылдаған бес... Күтай, түкейін кіреп тұрың, түкейін кіреп. Бес жігіті тұрыпты. Қайсысын сайлама, анау көкірегін көтеріп қояды. Әй жан. Қайсысы? Сен үйіне әкетейін деп атқан жоқ оны. Сүйерде қалады бұлар. Тақта көпірдің жігітлері бар. Тек сүйерде мына игра ойнау үшін. Қайсысы? Қайсысы? Біреуін айт, біреуін айт. Енді атын білмеймін ғой ешқайсы. Анау үшінші, төртінші қара, сары сібет берген бо Құдай тала қайсы? Турыңдағы бола ма? Е? Сайламайды және қайсысы болса да бәрібір де бұған. Шахло. Төрт жігіт қалды. Қайсы? Сіздер неге таярланып келдіңіз бесіздер? Әмеге бола ма турыңдағы жігіттер? Бола ма? Е? Ішінде бойдақлар сотырсын алып қашып кетіңізші бүгін. Тақта көбірді көрсет. Бойдақ жоқ па? Жақсы болған. Енді мынандай қыламыз. Ортада өткереміз. Әмме жұбыңызды танисыз, е? Әмме жұбыңызды танисыз. Ортаға жақылаймыз. Қызлар, қызлар жақылаймыз. Қызлар жақылаймыз, қызлар жақылаймыз. Айлам тұрып аламыз. Кел, кел, айлам тұрып аламыз. Ойласып аламыз. Әй, қызлар. Бұлар мұғалім деп бақыру керек екен бұлар. Е, наоборот емес, жиналып тұрамыз, жиналып тұрамыз. Әзір музыка кетеді, музыка кеткен уақытта ойнап жүріп, өсе құрамыз, яқшы ма? Ойнап жүріп. Еспейміз қой бір-бірімізді де? Өсе құрғысы келіп тұрды, саңшы. Жақынлап, тұрып аламыз бір-бірімізге, балалар, балалар. Сыртын айлам теріс қарап тұрып аламыз, сыртын айлам, тұрып алайық, тұрып алайық. Тез, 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 тез. Уақыт жоқ, уақыт жоқ. Мына қыздарда уақыт жоқ. Сыртын айлам тұрды. Балалар қолларын ұстадық, бір-біреудің қолын ұстадық. Сос, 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 сос. Балалар қолды ұстадық, қыздар жақыладық. Енді қыздар шеп жаққа қарап айланып ойнайды, балалар оң жаққа қарап айланып ойнайды. Стоп деймін. Стоп деймін. Әмме өзінің жұбын тауып, мен айтқан затты көрсету керек. Яқшы ма? Әмме түсінді ғой. Әмме түсінді ме? Қызлар түсінді ме главный? Все. Так, музыка кетеді. Стоп дегеннен кейін, стоп дегеннен кейін. Әмме жұбын тауып, мен айтқан затты істеу керек. Яқшы ма? Ең кейін істеген әстейін подарқысын алып отыра береді. Маэстро музыка кет. Қызлар шеп жаққа, балалар оң жаққа. Оба! Қызлар бұлай, қызлар, қызлар. Ой! Ойна! Жұп-жұппенен баланың басы қыздың аяғына, баланың басы қыздың аяғына, баланың басы қыздың аяғына. Ой, мынау қыдықлап жүр ғой мынау. Мынау қыдықлап жүр ғой мынау. Берман кел. Берман кел. Берман кел. Берман кел. Сауғасын бер мына.
Мынау бір зат қылады аз мынау. Ішінен сауғасын әпер, подарысын әпер. Ар жағынан, ар жағынан. Мына үлкен машин саған. Мына кішкентай машин саған. Амура, рахмет. Қызлар, ойын алмайды кемсе, өйтіп, е? Е? Балалар, шық бұлай. Қызлар, бұлай тұр. Әмі өзің жұбының тұрсында тұрсын. Әмі жұбының өзің. Өзің жұбын. Өзің жұбын. Өзің. Күптай қабағыңды аш сен, не? Жігітін тасып көтінді ма? Құрсықымалы ма? Енді ана аламыз. Атың? Заманбек. Заманбек әмде Эльндира, е? Эльндира ортасында батыл болады. Екеу қайтып ойнайды аз, көреміз. Сердің қолла қолап, шапала құрыңыз бен анықлаймыз. Заманбек әмде Эльндира. Шақылап, яқшы ма бір-біреуге күтай? Танысы ойнап атқандай болып, қабақты ашып, мынау өзі ішпейтін бала, ішпеген қорқытпай. Яқшы ма? Маэстро музыка, Заманбек Эльмира! Опа! Шаршамай, аяқ қолың талсадай, жолқынып бір бейлейіп, шаң шығарып ортадай. Стоп. Тек қорқпай көзіңді ашып ойнай бер қарап. Бұлам мошни қыз. Күлсе сұлу бұлам. Күле дейші. Так, Заманбекке шапалақ. Эльмираға шапалақ. Заманбекке! Эльмираға! Мынау саған. Мәсқо мынау, рахмет. Мынау саған. Рахмет, қоныңызға барсыз. Рахмет. Тойға бар салфет қалып келдім деп айтып отырасыз. Так. Келеміз. Батыр, әмде? Наргиза ортасында батыл, маэстро музыка кетті! Үйде! Шек, шек, мадам, шек! Үйде! Madam shake, oh, madam, madam, madam shake, shake madam idam, shake madam idam, shake, shake madam shake. Hey, музыка ойнамайды. Жүрегім алмады демесің ғой. Қандай музыка болсын? Ә? Мына музыкаға ойнамайтын дейді. Қандай музыка болсын? Қайдем? Чина братан. Мистер, тайын ғой, Чина братан, маэстро, музыка. Наргиза, әмде батыр ордасында батыр жақылап ойнан күтті айтандыр шығырлар маэстро! Стоп! Мен не қылайын өзім айтып берейін бе? Тайын ба? Ойна сай! Самый настоящий уровень, с ума сводящий запах, значит, дальше он ушает все. Как посел городского типа, это месть, я моя Азия, питает мир, но подбирает рассказ, нас было трое, любое, под силу. Как тебе такое, маскелан, где жила? Узнать, кто такое, чина, а? Ага. Даже капучино пахнет, как мужчина. Даже альпачино хочет быть, как чина. Чина. Стоп, стоп, стоп. Мен тс-тс-тс-тс-тс деп тұраман, сен сөзін айтасың, яқшы ма? Еще қосылып айтып жүрді, еще білетіндей. Рахмет. Наргизаға шапалақ болсын. Батырға. Наргизаға. Батырға. Қапа болма. Біреуін бер, біреуін бер. Батыр, өз қолыңменен мына қызға, мына
Дүхейді. Рахмет. Келеміз. Жақылаймыз. Атын ұжымынан басып кетір оңынан. Атыңыз Гүлшехра Азамат ортасында батыл музыка қойлады. Біздер тәріптен қойған музыкаға ойыннан маэстро музыка кетті қане. Опа! Үйде! Опа! Стоп! Күтесілі бір-біріңіз мен ұшырасасы ба бір кездер? Ау, айланыңыздер! Ке, братан! Ке, братан! Кесе, братан! Кел, шапала құр қоян, шақырай қаны, кел, кел! Ой, әлі! Бергіл! Бергіл! Атыңыз? Абат. Абат. Давай, Абат. Мына қыз бе? Мына ойнамасын мен ойнамайын. Екеулей жақсы ба сонда бір қызды? Екеуіңіз бір-біріңіз бен бе? Яқа, мына мен ойнаймын. Ұят емес пе екеуіңіз бір қызбен ойнаған? Ұят емес, тек ойынның ұят жоқ. Ойынның ұят жоқ, өзім ойна онда. Яқа, екеулей ойна. Өзім үйретіп тұрамын. Үйреттірсең үйреттір. Давай. Мен қыздың артында тұрып көрсетіп тұрамын, сен ойнап тұрасың, яқшы ма? Абат, әмде... Ой-ой... Алты Гүлшехра естілді мен ақтан. Гүлшехра жақылаймыз. Абат, әмде Гүлшехра ортасында батыл. Маэстро музыка, кет қарай! Bring the action! When you're in the club, you're gonna turn the shit up. Үйде! You're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. When we're up in the club, oui, oui. All eyes on us. Hey. All eyes on us. All eyes on us. Oui, oui. Hey there. Stop, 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 stop. Abad, na kızlar üyine kaydamız tepketken. Kaydam bile. Kaydam bile. Abad ka kol şapalak. Гүлшехраға шапалақ! Абатқа! Рахмет, Гүлшехра. Рахмет, орныңызға барсаңыз болады. Абат, үстерде тұрып тұр сен. Сен тұрып тұр. Кішең бақырды. Кішең бақырса, не қыз үшсең сонда? Өзі кішең білді, өзі. Қуат ортаға шығамыз, қуат ортаға шығамыз. Шақло, дұрыс ба? Абат қашып тұр, енді сен мінерде тұр, әзір, әзір, мінерде тұр. Так. Қуат әмде Шақло, дұрыс ба? Шақло ортасында батыл маэстро музыка кетті! Стоп, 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 стоп. Мұнан ұстап тұратын біреу бар ма? Мен күшім жетпейтін анық. Кім? Кеңес ауыдық. Кеңес ауыдық. Кім? Болды, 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 нормал, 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 нормал. Болды, болды, болды. Так, Қуат әмде Шақло ортасында батыл жаңа Абат араласып кетті. Маэстро музыка кетті! Әйде! Қыз бенен, қыз бенен, қыз бенен. Уаһа! Қуат берман, берман, қуат берман, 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 мынақ бен, мынақ бен, мынақ бен, мынақ бен. Мынақ бен, енді стоп. Кет қане. Оба!
жоқ, Қуат, молодец, Қуат, молодец. Сен не қылдың, ауыр тұрған жоқсың ба? Жақсы ма? Тауыққа аллергияң бар ма? Музыкасына не әлі? Қуат, рахмет, берге, Қуат. Қуат. Қуатқа бір қол шапалақ болсын. Әй, Берман кел. Берман кел. Мен ана бишаран жібердім. Енді бірінші орында анықлау керек. Неде тұрамыз? Енді финал. Қуат, рахмет. Рахмет, сен балашағаң бар. Уже жаман көзбен қарап бастады, уже. Берман, тұрып аламыз. Шахло Хамде Абат ортасында. Батыл. Түріңнің өз шапалақ сұрап тұр қосын, шапалақ қосын. Абат, әмде Шахло. Бірінші орынды кім алады екен, көреміз. Маэстро музыка, кет қане, опа! Дейді! Стоп. Ойна. Все. Ойна. Ойна. Все. Тыныш қай. Абат, күтей деп, е? Жан жаққа қарап, е? Көзіңде қалды ма? Абат әмде Шахло ордасында. Бір музыка батылы болады, сондан соң анықлаймыз. Жақсы ма? Маэстро музыка кетті! Чтоб на перроне скучать не пришлось, мы накроем стол и выпьем за любовь, и будет хорошо. Стоп. Абат, мен шаршап кеттім оңнан қарап тұр. Негіз музыкаға түстің, е? Йоқ, қайдем дейді. Абатқа бір қол шапалақ. Бүгін финалға дейін жетіп келген группаласы Шахлоға қол шапалақ. Енді Абат, мынандай қылсақ дұрыс шығар. Яғни енді ұстап тұршыш, айтапан ғой. Өзің қолыңмен тапсыр деп атырма. Тоқтап өзім айтаман әзір. Бүгін кішем көрсе, действительно бүгін басқа жақта қонасың. Действительно ажырасасаң болды. Бүгін Бахадыр әмде Сұлуханның тойында танысы батыл викторина ойынында сонша қыздың арасынан финалға шегем жетіп келіп, бүгін бірінші орында алған сен емес? Мынау неге мәс болады? Шахлоға подарықсын тапсырамын! Енді сен нам ұста. Енді нам маған бер. Бүгін викторина ойынға 5 бала шығып, оның үшеуі ұшқан уақытында қапталдан не жәңкіден қосылған. Абат өзінің тілінен тауып, играға қосылып кетіп, екінші орында алған үшін... Қатауып жақсы, біздің қазақ деген, да? Кемістауды қанша бұл? Так, екінші орында алған үшін, бірінші орын иесі өз қолымен Шахло тапсырады. Молодец, красавчик. Шапалақ болсын ғане. Шахло Хамде Абат, красавчик. Құда қалесе енді. Үйленбей ме? Боғаның дұрыс қо. Болды, бар ен. Яқшы, бар. О, бар. Яқшы, қаз барасан қасынан. Нан пүлтігімде шабалақ болсын. Құрметті той иелері Бахадыр әмде Сұлухан әссең орларымызға боламыз. Ендігі жағында бәршеңізді антракт музыкаларымызға, ортамызда жайып аяқ ойларымызға бірат етіп қаламыз. Марқамат. Құрметтіремес, Марқамат. Сұлуханның класлас достары бүгінгі тойы менен құтлықлайды.
Marhamat және де қосықларымыз 1 май 95-96-ның жігітлері Ажиньяз Алешиннің атынан коллектив Рустем ағамыздың Рустемнің атынан марқамат жайып қосықларымыздан болатқан е. Сұлуханның класс-лас достары бүгінгі бақыт тойы менен құттықтайды. 95-96-ның жігітлері, 1 майдың жігітлері Алеш Ажиньяз тойыңыз менен құттықтайды қане. Алтын, алтын, мен алтын, қыздар алтын. Алтын, алтын, мен алтын, қыздар алтын. Мен тез кетті саңында. Көші! Көфи, вакурати, білдім зрежд, вапарати. Еду быстрый, тем кәтті, дейк ног, тек платті. Мен нархат, қыздар нархат, мен греч бар, нахалати. Я версачи, стал богачи, еді в куплы быстр, бату бачми. Көші! Белый залетает танцпул, мои чики рядом топим газпул. Здесь красивые девчонки каргул, мы китаем и тих на стул. Крастар на рахате, болтар на рахате, и мин на рахате, и крастар на рахате, болтар на рахате, и мин на рахате, и крастар на рахате. Слуханның класс-лас достары бүгінгі бақыт тойыңыз менен құттықтайды марқамат. 1 майдың жігіттері 95-96-лардың атынан Алеш Ажиньяз коллектив Рустем бүгінгі тойыңыз менен құттықтайды қане. Мен теріс кетті саңында. Пашки, жужвачки, нархати, автопати. Мен балбол, я в Алматы. Двигаюсь красиво, дорогой мужчина. Лучшие красотки у меня на вилле. Лучшие красотки, красивые как слива. Золотая карта, будь лучше ксивы. Лучшие друзья, это мои активы. Крастар на рахате, болтар на рахате. И мин на рахате, и крастар на рахате, болтар на рахате. И мин на рахате, и крастар на рахате, болтар на рахате. И мин на рахате, и крастар на рахате, болтар на рахате. И мин на рахате, и алтын, алтын, мен алтын, қыздар алтын. Алтын, алтын, мен алтын, қыздар алтын. И мен теріс кетті саңында. Дайысы Аллаяр аға деген дайысы тойын менен құттықтайды. Шудың бойында болсын деп атыр марқамат. Дайысы Аллаяр ағамыздың атынан жастарға бақыт тілейміз марқамат. Шамыз қане. Жаңбыр, жаңбыр, жат, бәрі мәңгі тұрмайды. Сол түрім өліп сәт, есімде қалмайды. Дайысы Аллаяр ағамыздың атынан шағымыз қане. Мені тап, енді мұнда келмейсің. Әттен әттен қап, сені қалай көрмеймін. Ойнайтын қыздар, телефон қосыңызда кеп беріңіз. Бәрімді тұрмайды, сол түрім өліп сәт, есімде қалмайды. Кішкене қыздарымыздың бір ойынын тамашалайық, содан кейін қосықтарымызды дауам еттіреміз.
Рахмет, сау болсылар. Енді қосықларымызды 1 майдың жігітлері 95-96-лардың атынан Алеш, Ажинияз және бір мәрте бүгінгі тойы менен құттықтайды. Мархамат Ажаев қосықлар коллектив Рүстемнің атынан 1 майдың жігітлері 95-96-лар Алеш, Ажинияздың атынан қарай. Қыздар қайдасын сол баяғы, сендер жайлы естелік бал ғой әлі, қайт оралмас шақтар ай, жүріп тулап жатқан ай. Тәтті кездер қайдасын сол баяғы, бал сезімдер жүректі бар ғой әлі, қайт аланбас сәттер ай, қайт оралмас сәттің ай. 95-96 1 майдың жігіттері Алеш Ажиниязды атаңыны. Синури 99 жигури астымда жаңа, қыздарға баратын қаратын терезесін қағатын кездер ай бала. Сұлу қыздар қайдасын сол баяғы, сендер жайлы естелік бал ғой әлі, қайт оралмас шақтар ай, жүрек тулап жат. Тәтті кездер қайдасын сол баяғы, бал сезімдер жүректі бар ғой әлі, қайталанбас сәттер ай, қайт оралмас сәттің ай. Қыздар қайдасын сол баяғы, сендер жайлы естелік бал ғой әлі, оралмас шақтар ай, жүрек тулап жатқан ай. Тәтті кездер қайдасын сол баяғы, бал сезімдер жүректе бар ғой әлі, қайталанбас сәттер ай, қайт оралмас сәттің ай. Майдың жігітлері 95-96 Алеш Ажиниязның атынан Тақта көпір кортеж Қарабайыр мархамат бүгінгі тойыменен құттықтайды. Тойларың барек болсын баршаға қане. Хей, ұшамыз қане. Тақта кортеж ұшамыз Қарабайыр 95-96-лар 1 майский Алеш Ажинияз ұшамыз қане. Айланған жол
жолықтың сен қайлардан қарай қойсаң таярман қарамасаң ойранман ғашықлар көп айланған жолықтың сен қайлардан қарай қойсаң таярман қарамасаң ойранман көрдім қалдым айран ау бәкір жаннан айара турын құлан құз елі жабысқан сен жайрана көрдім қалдым айран ау бәкір жаннан айара Шипсіз байланған Айран, айран, айраным Шүлдей жүзген жиранам Тауыз құстай тауланған Қиял шипсіз байланған Айран, айран, айраным Шүлдей жүзген жиранам Күрдім қалдым айранау Бәкір жаннан айара Турын құлан құз елі Шабысқан сен жайрана Күрдім қалдым айранау Бәкір жаннан айара Және де 95-96 бірінші майдың жігітлері Алеш Ажиниязның атынан Үмида Күнсұлу деген мархамат қарындасыларымыздың атынан қосықларымызды дауым еттіреміз мархамат қане 95-96-лар бірінші майызге Алеш Ажинияз өшамыз Және қарындасыларымыз Үмида Күнсұлудың атынан мархамат қосықларымыз қане Менге ұша, ұша жанзы йоқарды Дарықтарда Gülər kürtə göçərdi Ləblərdən öpküm kələr Şuna qəngi şəkərdi Canzey, canzey, canzeyrə Məri yaşıqı məsti, məsti də Dəri dıl, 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 divana Canzey, canzey, canzeyrə Zeylərin müncələ asıdın Gönlüm kolar sökçün talası da Ey bin senin anan çıraylı kan Cımzi canım Şamal ise şamaldan Derya taşsa deryadan Yağmur yoksa yağmurlardan Rışk ılaman, rışk ılaman da Canze, canze, canze Meri aşıkı mesti mesti de Dari dıl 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 divana Canze, canze, canze de Canze, canze, canze de Meri aşıkı mesti mesti de Dari dıl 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 divana Hani 95-96'lar yaşamız Birinci Mayıs'ki Alyosh Ajiniyaz yaşamız Kalikip Urstem yaşamız hani Dardımla bilmey, sevgim yığlay Peşanende sen dur yığlay Yüreğinde kimdir yığlay Yapırmaysan, yapar canze Canze, canze, canze re Meri aşıkı mesti mesti de Dari dıl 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 divana Canze, canze, canze re Ал ағасы Жолдасбай ағамыздың атынан құтлықлаймыз мархамат Бақтияр ағаның. Бақберген ата менен Ақсүңгіл апаның атынан құтлықлаймыз. Енді бір қарақалпақша ойнаймыз. Ақсүңгіл дейділер сенің атыңды, қазай ақылы дейділер асыл затыңды ғана. Жолдасбай ағаның атынан, Бақберген ата Ақсүңгіл апаның атынан ғана. Ақсүңгіл дейділер сенің атыңды, қазай ақылы Altınga kaplayın, aytkan kapında Mubarek,
қане жолдасбай ағаны атман бақ берген аға ақсыңгүл апаны атман қане жағында ошағы селкілдейді түймесінің шашағы мың тілаға арзан дейді құшағы мүбәурек жамалын көрдім ақсыңгүл Мархамат енді 95-96-лар 1-ші май Алиош Ажиниязның атынан Ақтаудан Ажиниязның атынан ғане мархамат зарубежді қосыларымыздан болады тойлар мүбәрек болсын Ирина Кайратовна Аджара Гүлжу болсын деп атыр ғане 95-96-лар 1-ші май Алиош Ажиниязның атынан Ақтаудан мархамат ғане Кешер мен сені кешер алмайын Мы все оттуда совершенно мазь Аджара Гүлжу иногда чуть-чуть или чересчур Бәрі біліп чур под наш трек чур Сюда билет чур келу керек чур Так чур будет горячо если есть чур What you want, ничего, what you want, ничего Рэп предполагает панты Рэп предполагает протест Ком залагает и уйдет текст Но я не буду полагать, что все конец Догорает мой тец Пиздец меня накрыло Ты охуенный тип, ты краш, ты выглядишь Подобно, держи соломинку, как эта песня больно неудобно Чуя шапок за пошлости среди плоскости комнат Здесь напыхана конга, будто у всех глава конга Чё-то чё враг, ты профокат, весь из мусат, сука, сики мой взгляд Весь из мусат, весь из мусат, весь из мусат, сука, сики мой взгляд Бэри про дэри Танцует джаст арми гэри Здесь всё гарри, пичу, хочешь тебе покачу Аджа-аджа, хочу, аджа-аджа, хочу Жазығым жоқ менің, сен қызыман ғашық мен сөз берем Бұқсотка мен амфетем, бір шыққан сенің айлығынды көтерем Әрбір ене мені арманда, ақшым көп денем құтақанда Ашы берет алмаған ұнай, мені мен сіздер сөйле твайыма Херо мені қабыл дәрі-дәрі, бітна писа дейін Үшін медалі лүппет тас үйде мас, кені бар бейлік бәктер дейін Жастар мен ғары, бір шыққанда, everybody hands up Сөңге келсін бар Everybody, stand up! Тряпки от кутюр, шишки пурпурные Образуют толпу не самых культурных Бабки электронные, мы в поисках купюры Юрта переполнена Ане, тахта кортеж, жигитлер, Харабайр, жигитлер, ушамыз Тахта кортеж, ане, 95-96, 1-ші май, Алеш Ажиньяз юшамыз ғане, мархамат ғане, Ақтау қаласына, тақта кортеж, Қарабайыр юшамыз ғане. Мархамат және де қосықларымызды дауым еттіреміз, тойларым бәрек болсын. 95-96-лардың атынан 1-ші май, Алеш Ажиньяздың атынан, мархамат Аманбаяға деген ағасы, Арзугүл апа деген апа.
mana bir bak bak, mana bir bak bak, mana bir bak bak bak, mana bir bak bak, mana bir bak bak, mana bir bak bak. Енді бір тілек болады, одан кейін бір қосық болады, одан кейін тілек достарымыз болады. Қараөзектен келіп отырған дайы Ажафа жездесі Жәнібек Наргиздің атынан, Мырзамұрат Құда Гүлжахан Құдағайдың атынан, нағашысы Нуриктің атынан қарақалпақша болсын деп қана. Мырзамұрат Құда Гүлжахан Құдағайдың атынан, нағашысы Нурик ұшамыз. Қараөзекші жезде Ажафасы дайы Жәнібек Наргиздің атынан қана. Құсыңа айланы, басыңа қона беремен, ядыңа сала беремен, жаныңа бара беремен. Бақыт құсыңа айланы, басыңа қона беремен. Мұхаббат жоқ, жоқ, жоқ деме жаным, сен үшін күйін жана беремен. Әне Қараөзектен келген Жәнібек жездесі Наргиз Ажапасы, Мырзамұрат Құда Гүлжахан Құдағайдың атынан, нағашы Нурик атынан ғана. Әй, шап! Қаларыңыз талмасын, армасын, ай, құрып баласылар. Енді, құрметі меймандар, енді мұна не қыламыз? Ортамызды кеңінен ашып, өздеріміздің сыйлы орларымызға отырып алсақ, келін кеу, Бахадыр Хамде, Сұлухан, әсте орнымыздан тұрып, ортаға шығып тұрып аламыз. Оператор жігітлеріміз, сәл шетлеуге қасысаға. Келінге ортаға шығып, стол алдына тұрып алсақ, Бахадыр қайда? Ой, мұны, оған ішуге болмайды о? Болма ма? Бахадыр, тезетеміз, орнымызға барып тұрып аламыз. Ертең ауылға барғандан ішіресең солар мен. Болды, яқшы. Бахадыр, әмде, Сұлухан әсте берман ұстолы алдына шығып тұрып аламыз. Енді бүгін тойға өзінің сауғасы менен келген ғұрыппалас қызлары. Беріп сәдіңіз ба? Бер жіберіңіз ба? Ешімге көрсетпей. Тапсырдыңыз ба? Болды, яқшы. Енді мұнан деғаламыз. Келінге ортаға шығып тұрып аламыз берман. Келіншек бір зат жеп тұр ма? Есәт жей алмадың таңдыр шығайды. Берман шығып тұрып аламыз. Сұлухан, Бахадырдың қасына шығып тұрып ал, ізінен қама ұлыма. Берман, кел. Енді мынандай қыламыз. Бахадырдың класс-класс шора жолдастары бар, солай ма? Ортаға шығып, өздерінің традицияға айланған, әр тойда ортаға шығып, өз тілегін айтып, той болған жорасын поздравлету үшін ортаға шығады. Класс-класс отырыс бақылас, шора жолдастар ортаға келеміз ғана қордастары менен. Берман шығып тұрып аламыз. Әкетіп қалды ма? Туфлиін ұрлады ма? Ә,
Орындыға басы, молодец. Жесок, аяқ киімін апарып бер. Молодец, Сұлухан. Аяқ киім жоқлығынан пайдаланып қал. Шораларына, мархамат, туфли қаде тапсырылды. Мұрындыға бас туфлиін алып, мұрындық қызына апарып кигізіп қойсаң. Еще мыналар саудаласып атпай еще? Не қылды? Тездетейік, уақытты алмайық. Мұрындыға басы алды ма? Молодец. Келін кеу, бір маң стол алдына шығып тұр боламыз. Екіншісі, оған мен бере қояйын ақшасына. Омыра мұрындыға паны аяң. Не қылды? Ақшаң бәрін әкеле қойса? Асықпай тасы берім. Ортаға тілек үшін шығады. Ой, мұналар еш. Кел. Ойман кел. Өзім айтама үші өңістің арасқа. Келеміз, класса шора жолдастары, құрдастары. Тезірек уақытты алмай, ортаға шығайық. Өзеріміздің бүгінгі той үшін ажайып тілеклерімізді айтайық. Сауға саламларымыз болса тапсырып қой. Келеміз бермен, жақын-жақын тұр боламыз. Әмме кеп болды ма? Бар ма? Күтеміз ба? Күтейік. Қайда қалған жоралар қайда? Қалған класстас жора жолдастары қайда? Бар ма? Келеміз. Нағыз класстас отырыспа класс. Шоралары келеміз, құрдастары. Кеп болды ма әмі? Болды ма? Әмі түвел ме? Келдік бе? Кел. Олай болса, жораларынан әжайып тілек естеміз. Бахадыр, әмде Сұлухан, дұққатты берман қаратамыз. Достық күлшеніне мегзес бұл заман. Кеуілдер кеуілден су ішкен мұдам. Жанымды берейін деместен саған. Берсе айтпай берер, сұндай жанашан шора жолдастарың болсын, құрбы құрдастарың болсын. Марқама дейінгі кезекте әр тойда әдетке айланып, өздеріне әдет қыл байландырып, ортаға шығып тілек айтып, тілек білдіріп, өзінің әжайып сауға салымларын тапсырып жүрген класстас шора жолдастары ортаға шығып әжайып. Болды. Болды. Әз айтшы бересен, е? Әз айтшы бересен. Марқамат, класстас шора жолдастары, құрдастары тілек айтамыз. Марқамат, кім бастай? Кім? Старс кім? Класс ком? Кел бірме. Марқамат, Ибрахим бастайды. Бахадыр. Я Бахадыр жора. Со оң болсын. Құрдасымен бақытлы бол. Со не қылдымсың ал? Со атаның алдында. Бақытлы бол жора. Бақытлы бол. Со. Со не хәме жиналған жоралар матынан. Хәмесіне бақыт тілеймін. Бақытлы бол жора.
Аға жора. Ақты ол. Бағадыр, дозым, тойым құты болсын. Сол қатарың алды бол. Бақты бол жора. Бағадыр жора, құты болсын тойларыңыз. Құдай қаласа келесі сол бес тойлара келіп. Атана алда адал қызмет етіп, аман есен, бақытты өмір сүріп жүре беріңдер жора. Аха, досым, бақытты бол. Бақыттыйым жора. Басақ бес тойға бірақ жора. Жорамыз, құрдасымыз, бақытты болың, бәріңізге бақытты тілейміз. Атананың алдында ойнап күліп жүре берің. Со, не дейміз? Со, халықтың алдында, жораларыңыздың алдында, әмме уақытта биіктен көріне берің. Асот лейм. Бағадыр, құтты болсын тойлар. Енді кезек, бес тойға келейік жора. Бақытты бол. Бағадыр, Сұлухан, бақытты бол жора. Бақытты лейм. Тілекілі күнімі айтылған тілекілі қабыл болсын. Бақытты бол жора. Бағадыр, досым. Тойын құтты болсын. Құрдаспен бақытты бол. Күнімі айтып отқан тілекке қосамыз. Бақытты бол, досым. Аға жора, оң болсын. Бақытты бол, өмірлі шүрлі бол. Ең жақсылықты тұтаған тілеймін. Бұшарапан алдында ойнап күліп жүре берім. Қызметті сеге жаққа теңдей болсын. Бақытты болым. Баға жора, Сұлған құрдасым. Бүгінгі сіздердің екеуіңіздің қуанышты тойыңыз. Бақыт тілеймін, құрдасымен бақытты бол. Сол тақта көпірдің ең алдыңғы семьяларының бірі болып жүріп. Өшпес бақытты мен екеуіңізге. Бақытты бол. Бағадыр, жора, бақытты бол. Бүгінгі беріп атқан тойың ұлайым оң болсын. Сұлухан құрдасым менен бақытты бол қайсаң қостым. Ұлайым өбірліші болу болын. Сұм амаңыздың алдында ойнап біліп жүре бергесілер жора. Мінекей бағадыр, сіздерің. Азымыз болса да бір ақшалай подаркіміз бар, соны қабыл алғайсаң жора. Жора, бая ана үзігештің бойында ойнап жүрген уақытта бірден айтамын деп саған. Горка енді. Мен үшін бір горка. Горка! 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 Мархабат! Класстас, шура жолдастар, құрдастар таярлап келген сихір мен сауғалар қабыл аласыз мархабат. Шорамызды, құрдасымызды поздравить етіп қоямыз мархабат. Ақшалай сыйлықлары $500, солай ма? Мархабат, шура жолдастары. Құрбы құрдастары, той менен құтлықлап естелік үшін суретке түсіп қоямыз мархабат. Жора жолдастарының таярлап келген сый-құрмет сауғалары, ақшалай сыйлық $500, солай ма? Сәлде бей таныс ба бәрі бір Мүлкінге де кіші кеті сүйіп құрмет сәлем бір Өз ана көрін қатерлеген ардақтап Таныта білген бір сөрімен сегіз қыр Қазағымның жігіттері кейде Кейде қарапайым жігітке тән сән жыр жазайын Байсалдылық сабырлық жігітке сән Кейде жебермес маңыз бар дос бауыр ағайын Ей арулар қадырлыңды жігіттерді Бұл жігіттері жалғамақ үміттерді Мұз болып қалқан жүректі Енді Жора жолдастары, құрбы құрдастары, ешкім ұзаққа кетіп қалмаймыз. Той мейманлары, ортаны кеңлеу ашып, бүгін келін менен кеудің тілегін естіп, бақыт валисін әмме бар уақытында, енді әмме емес, төрт көз төл уақытында, мейманларымыз бар уақытында,
видео съемкаларға албасақ бақытлы демлерімізді. Олай болса, ортаны кеңілеу ашамыз ғана мына. Жігіттеріміз, ортаны кеңілеу ашамыз. Бахадыр һәм де Сұлухан әсте ғана берман қарап, той ортасына келеміз. Бақытлы күніміз бүгін. Келеміз. Біз бүгін бақытта жайнаймыз бүгін. Біз бүгін сені сүйемін. Сен деп жүремін. Сен деп жүремін. Сен берман келейік. Енді, құрметті меймандар. Алдым бір құрбақ айтқан екен, уарқ еттім, жарқ еттім, жаздың өткенін білмей қалдым деп. Ал біз де ойнадық, күлдік, тойды ғажайып тәрізде өткіздік. Ең соңында келін кеудің бүгінгі бақытлы инсанлардың, рахмет мәзігі, бақытлы инсанлардың ғажайып той тілегін есту мәуретіне де жетіп келдік. Ең кезекте бүгінгі тойымыздың төрін иеліп отырған тойханамыздың ең бір себепші инсанлары болған той иелері Бахадыр һәм де Сұлуханның бүгінгі той тілегін естеміз. Келген меймандарға, жора жолдастарына, бәрше ағайын туысқанға ғажайып той тілегін Бахадырден естеміз. Мархамат. Ассаламу алейкум, меймандар. Қош келдіңіз және бір мәрте. Сол, не қылдаймыз? Осындай менің тойыма келіп келгенің үшін рахмет. Сыйлап мына тойға себепші алдымен ата-анам. Сол әммесіне рахмет айтаман. Тойлар көп болсын. Бірден таусылатын тілек екен е бұларды. Шапалақ болсын! Қамады ма деме шапалақ, ә? Енді кезекте бүгінгі тойымыздың сәні болған, ең сұлу инсаны болған келіншектің дауысын естеміз, мархамат. Сұлуханнан әжайып той тілегін естеміз, мархамат. Әуелен бәлхамеге, ассаламу алейкум, құрметті меймандар. Бүгін біздерді сыйлап келіп отырған хәммеге өз рахметлерімді айтамын. Сіздердің осындай жақсы көңілде қызметте тұру бізге де бұйырсын. Неміз хәмеске рахмет. Жақсы күнде көрсе берейік. Рахмет, бір шапалақ бар ма мінелерді? Енді төрт көз төл уақытында группаластар, класстастар, қонақлар қарап тұрамыз. Екеуіңізге ұзақ өмір, бақыт тілейміз. Бүгіннен бастап мына қыз, мына келіншек сенің қарауыңда. Хәмме затын мұқтаж қылып, барыңды базар қылып, осы қызды өзіңмен тең алып жүресің. Ал күйеуің сен үшін әзір қайсы қолын көтерсін? Оң қолын көтерсін дейді. Оң қолын көтерсін, иә? Оң қолын көтерсін дейді. Мен үшін дейді. Оң қолын жоғарға. Ой, тәпішкі, айтқанын қыбадыр. Бүгіннен бастап поздравляю, келіншегің айтқанын қылып жүрсің. Шапалақ ұрып қояйық. Енді үрметлі меймандар, мынандай қыламыз, жора жолдастар, ағайын туысқалар, әмме ортаға жақынламаймыз, бірақ көп тым жақын жақынламаймыз. Нерде холодный фонтанларымыз бар, Шымбай Десінейні тарапынан, иә? Не қылдейді? Небес төбе? Шымбай Десіней шоу жігітлері бүгін қызметте. Мына кішкентай балаларды ортаға асықпай, ай, әсен жақылатпаймыз. Олай болса, әмме мені есіп тұрған бір сабыр, шапала құрып қоя қана. Әзірмен бір, екі, үш деген уақытта, әмме бар даусымен бақытлы болды, бағырамыз соңнан соң, бақыт байысы басланады, ал келінге бақыт байысын бастаймыз. Әмме тайын ба? Бір, екі, үш! Бір, екі, үш! Мархамат келінге вайсіне мұна тетеміз ғана. Моя дня
сын моя алем, ведь с тобою так прекрасен алем. Ты моя дунья, ты моя алем, ведь с тобою так прекрасен алем. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты мое счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не станет, если тебя не будет, без тебя я сойду с ума. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты мое счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не будет, если тебя не станет, без тебя я сойду с ума. Nacen el dunya, nacen irad, nawi bna habib yasibni walla kali kalam. Law lif el dunya, law lif el alam, mush mumkin zay gharamak inta halay gharam. Law walla kwani bhibak, el hub swi alik, law sanya babid wnaq. ويايا دو ابن ودب حويا تولى نشغم الايام لو ولك وان بحبك الخب شوي عليك لو سنيا بابا يدونك فرغا مش تلي عليك دو نغلك ويايا دو ابن ودب حويا تولى نشغم الايام Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты мое счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не будет, если тебя не станет, без тебя я сойду с ума. Лау аллак ванни бахиббак, или хуббы свои алейк. Лау санья бабайда ваннак, барага муштали алейк. داوبنا ولك ويايا داوبنا ويدب حوايا داولنا الشغم الايام бақытлыймыз, бақытлы болыңдар. Салтанат сарай тойханасы жамаатынан енді марқамат жан жорасы құрдасы Ибрахим Ұлзада бүгінгі бақыт тойыңыз менен және бір мәрте құттықлайды. Достым, достым деген қосып қосын деп отыр. Марқамат Ибрахим Ұлзаданың атынан ғана. Эй, тойлар мүбәрәк болсын, мархабатлар. Бер достым бар, эслатады болалыкны. Бер достым бар, үргәтәде даналыкны. Көрешкәндә үткән көннәр гәпләшәмез. Сагын тирде, сагын тирде болалыкны. Эй, достым, достым. Сагын диңме, сагын диңме болалыкны. Düşman yaşı Hey dostum dostum
Marhamat endi Almaty qalasından Töken aga Samat ağamızdın adından marhamat Almaty qalasından qutluqlap atır. Töken aga Samat aganın adından qanet. Toylar mübarek bolsun. Төкен аға, Самат ағаның атына мінеді. Мархамат Сулуханның класслас достары 2001-лердің атынан Мархамат тойханамызда қосықларымыздан давам еттіреміз. Сулуханның класслас достары 2001-лердің атынан Мархамат жігіт қыздардың атынан. Аяқ қолың талса да жолқынып бір бейлейік шаң шығарып ортадай. Қуанайық бүгін тек көңілді мұн күйресін. Қыз жігітке күлім деп жігіт қызды сүйресін. Көңіліңді байқайық. Шырқап айтайын, бәрі тұрып бейлесін, бәрі тұрып бейлесін. Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талсадай. Жолқынып бір бейлейік, шаң шығарып ортадай. Сұлу қыздар қайдасың, жүрек сені аңсамай. Алтын жақұт тағайын, қолдарыңа қаншамай. Жүрегіңіз мен десе, қарап тұрмай ендіше. Бейлеңіздер шаршамай. Бейлеңіздер шаршамай, шаршама тек шаршама, аяқ қолың талсадай, жолқынып бір бейлейік, шаң шығарып ортадай. Шаттанайық бәріміз, шаршама тек шаршама, аяқ қолың талсадай, жолқынып бір бейлейік, шаң шығарып ортадай. Әне 2001-лер Сұлуханның досларына аттанғаны. Жігітке күлім деп, жігіт қызды сүйресін. Көңіліңді байқайын, әнді шырқап айтайын. Бәрі тұрып бейлесін, бәрі тұрып бейлесін. Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талсадай. Жолқынып бір бейлейік, шаң шығарып ортадай. Университет группасы Аваттың атынан Шымбай менен тақта көпір деп атырғаны. Университет группасы Аваттың атынан үшамыз қаны. Қара өзек баласы
Hani üniversite kurpası Avat yaşamız, Raşit Çalgas yaşamız hani. Biz bulamız kara kalpak balası. Argış etti kara şaşlı apa kız. Tap bugünün şakın bulgay yaramız. Kurgun çürdü selim bir gün ağaydı. Şeni durmansızdı ya kanım aymandı. Şeni turmansızdı ya o tanımayman de. Thank you.
атынан, Ажиньяздың атынан, және де қуаныш құлы Зиуарханның атынан класстас достар, батырмат қосықтарымызға дауым еттіреміз, қарғалы бақша. Айрауына болып атыратын әрі. Қуаныш құлы Зиуархан, бірінші май, 95-96, Ақтаудың Ажиньяздың.
апасы Шиірімгүл апамыздың атынан бір пара есепше достарыңыздан болсын деп Қош қосымыз болады. 1 май 95 Махамат Ажиниязтың атынан Ақтаудан бір зарбежді босқылған Махамат қане. Сенің уақытымыз болды жігіттер. 1 май 95 Ажинияз Ақтау сүйіншіңіз қане. Әлеш Ажинияз Йош 95-96-лар Махамат қане. Ақтау сүйі Ажинияз қане. Ортада ағалар бар ма?
бір ана кейін. Аулаптыра қойып, бұмыз әкеп берді, ең жақсы көргеніңіз бар. Ой, рахмет, сау болсыңдар. Енді жұмақтау жіпір қосып қолады, қосып менен бүгінгі келін күйлерімізді шығарып саламыз. Міне, Ажиниязыздың атынан, барлық жігіттердің атынан жұмақтау жіпір қосып, қосып менен келін күйлерімізді өздерінің ақ отау төрлерінен шығарып саламыз. Бақылар Қарақалпақша, жұмақтау жіпір қосып менен келін күйлерімізді өздерінің ақ отау төрлерінен шығарып саламыз.